Viimased nädalad on olnud Eestis huvitavat spordist, ütleme lausa, punnis. Korvpalli MM, kergejõustiku MM, võrkpalli EM, Kreeka ralli ja nüüd loomulikult ka Indikar. Väga palju sporti, väga palju võitlusvaimu, väga tihe konkurents. Meil on hea meel seda kõike siin stuudios jätkata, sest järgmise tunni jooksul me loome väga konkurentsi tiheda ja võidujanulise meeleolu. Sporditeemaline telemäng Poodium alustab! Nii nagu ikka, nii ka täna meil kaks tiimi, kaks kaptenit ja kaks külalist. Meie punase tiimi tänaseks külaliseks on Risto Lillemets, kümnevõistaja, kelle isiklik rekord on 8156 punkti. Aasta aja pärast on Pariis. Oled platsis? Võiks, aga siin tehti elu juba päris keeruliseks, nii et tuleb jalad kõhuvalt välja võtta. Mis sa täna selleks tegema pead, et Pariisi saada? Palju Eestis üldse saab minna? Kolm. Kolm kohta on juba praegu võetud kindlalt, nii et siis tuleb üks välja liia siit. Ehk siis, kui sina teed parema tulemuse näiteks kui sinu tänane konkurents, siis jätad tema koju ja lähed sellema? Siis on hetkel jah selline lootusvõimalus või idee mõte. Et aga sellel on väga lihtne lahendus jõusaalis ketas jala peale ja olümpiale. Tuleb trenni teha. Ei, vasta sellel lihtsalt nagu ketas jala peale ja olümpiale. Hea lihtne. Jah, tegelikult nii saab ka, jah. Aga oled ühesõnaga valmis võitlema selle koha nimel? Jah, absoluutselt. Väga mõnus. Vaatame, kuidas sa tänases saates ka meil võitled. Ja sinu kapten täna, Margus Kiiver, mida soovitad noorele sportlasele, kes tahab olümpiale pääseda? Sinul on juba ju pääse olemas. Jah, mul võiks olla küll, aga... Ei, aga sul on, sa oled juba seine ääres, oled ju kindlalt juba. Jah, see sai eelmine saade kokku lepitud, aga ma arvan, et see tänane saade tegelikult ongi katsevõistlus. Kes selle võidab, see läheb. Et ma ikkagi olümpiakomitee esindajana jälgin mängu. Saad natuke otsustada sinne asja. See ei ole ainult nagu füüsiline, et seal on ka see... Mentaalne pool. Mentaalne pool peab ka paigas olema ja siin ikkagi kaamerat surve all, aga see lihtne ei ole, nii et selles mõttes... Vaatame, mis saab. Jah. Läheb nagu läheb ja mul on selline tunne, et ma saan ise ka siin võibolla natuke ettureid liigutada. Väga põnev. Edu punasele tiimile, kes on täna väga salakaval. Ja sinine tiim, Johannes Erm, tervist. Sina oled siis see mees, keda Risto tahab hakata välja puksima, nagu ma saan aru. Jah, paistab nii. Kuidas sa suhtud sellesse? Ma vist ei tohi temaga jõusaali enam minna. Ma olen lansin halva idee, eks ole? Aga tulid just Budapestist, tegid seal oma isikliku rekordi. Milleks on ütte mulle see number? 8484. Oled võistluses taastunud ja teed juba korralikult täie hooga trenni. No nüüd sai aeg läbi, nüüd saab natuke puhata, aga siis täiega uuesti trenni. Kui pikk on kümne võistleja puhkus? Paar nädalat. See on küll kõva. Jah. Sõnekord liigutab ikkagi mägesid selle aega. Noh, puhata ma väga ei oska. Aktiivne tuleb olla, aga jõuab palju asja ära teha. Olümpiapilet on sinul kindel. Kuidas plaanid terve olla? Teen trenni, teen harjutusi ja ravin ennast. Väga mõnus, oled sa tänaseks saateks valmis? Jah. Väga kena. Sinu tänaseks kapteniks taaskord ikkagi mees mulletiga ja vuntsiga seekord isegi Kasper Elissar. Kuidas on läinud sinul viimased nädalad spordivallas? Väga tihedalt, selles mõttes, et tõesti siin isegi vaatasin võrkpalli, kergejõustikust ei hakka rääkimagi. Nüüd siin märskelt jalgpall selja taga, et tõesti mõnus on sõike. Sügis tuleb peale ja ilmad lähevad muud kui pimedamaks ja siis otsid omale sealt ekraani pealt natukene tegevus juurde, et oleks nagu lõbusam. Kunas sa võtad ette esimese ralli nädalavahetuse? No ma kunagi olen teinud neid, aga siis Marko Martin veel sõitis, et teissugused ajad. Ma arvan, et sellega läheb veel natukene aega, et ega ei saa siin mingisugused eelised pean ikkagi vastas võiskana kaptenile ka jätma. Kõike kaart ei saada. Ega ju temagi kodus jalgpalli silmad krõllis ei vaata. Ei vaata. Ma soovitan sulle seda, et mine kohale mõnele etapile. Näiteks siin... Ma olen käinud kusjuures rahvarallit vaatama Siiumaale. Tuubel tuu! See pole see. Aga mine näiteks Hispaaniasse, saad kindlasti mingi eelklassika ka sinna vahel ära vaadata ja kõik, et miks asju, ära mine niimoodi kohe nagu hübriid. Ei, ma pean ütlema, kui ma käisin viimati Hispaanias, siis ma vaatasingi nii korvpalli kui jalgpalli. No, arenemisvõimeline nooruk. Jah. Tubli poiss, paari kapis kommi võtta. Nüüd, kus me oleme tutvunud tänase saate koosseisuga, alustame oma esimese mänguga. Meie esimeseks mänguvooruks on Kes ma olen? See on selline mõnus ajuarjutus, väike
kiire trenn, siuke soendus, sprint, kus me hakkame näitama võistlejatele pilte ja küsime, kes on pildil. Iga õige vastus annab ühe punkti, vale vastuse puhul ei juhtu hullu midagi. Kuna meil võistlejad on ilusti soojad ja Risto ja Margus väga kibelevad mängima meil, kes ma olen mängu, siis me loomulikult aitame nad hädast välja ja võtame ette neile esimese pildi, et nad saaksid hakata arvama. Nii et poisid, esimene pilt tuleb ja tahame teada, kes on see tegelane. Nii, Risto, sinu rallialased teadmised. No, sinu jaoks on see nagu kökimeki on ja. Ma olen ettevaatlik nende kökimeki asjadega. Et siin elu on õpetanud. Nagu sa on ära evand. On Walesi mees, kes Walesi keeles intervjuud andes vajab ilmselgelt subtiitrid. Võib-olla Selfie Evans on, võid keerata siit kohe laks punkti peale ja võtame ette järgmise pildi ja vaatame, kes siit alt välja tuleb. Poodium! Oleks ka näinud seda inimest varem kuskilt. Ja. Johannes, kas sa ka nägid teda kunagi? Jaa. Comebacki teinud Eesti naissportlane. See on sinu kord, jah. Jaa, ja. Elisabeth Pihela. Absoluutselt vägeva comebacki tõesti teinud Pihela. Ja nii tore, et tuli ja nüüd jälle pane pullu. Aga võtame ette järgmise pildist, meil aeg ikkagi iksub, 2 minutit saab kohe täis. Kes on tema? Ka üks väga tubli neiu. Väga-väga tubli neiu. Prodigy. Et siit väga loodan, et siit hakkab tulema veel siit juba tuleb. Kulda ja karda, ka täiskasvanutu hulgas aina rohkem ja rohkem. Nii. Palun. Jefimova. Jefimova tõepoolest õige vastus. Võtame ette järgmise pildi ja vaatame, kes sellalt välja tuleb. Nii, kes Kossu MM-i vaatas, see seda meest peaks teha. Vaatasin, isegi nägin mingit päris lahedat intervjuud temaga teemal Läti versus Leedu, aga ma pean tunnistama, et ma nime ei tea. Ausalt. Kahjuks on sama. On sama, jah. Äkki me võime pakkuda tegelikult lahkelt siin. Tahate ka võtta endale? Kaspar, kellel on ikkagi märkimisväärne. Nii, siit ei tule, teil aeg jookseb. Lähme edasi. Valas Junas on tema Leedu korvpalli superstaar. Võtame ette järgmise pildi. Kes istub roolis? Isegi mina tean. aga see tagumine? Tagumist, sellest räägime. Tegelikult tahame teada punase valges autos piloti. Comeback, jah. Naljaka tuuleklaasiga autos. Jüri Vips. Jüri Vips tõepoolest oma uues IndyCar masinas. Ja võtame ette järgmise pildi, vaatame, kes tema võiks olla. Tema nüüd joonistatud, ta päriselt selline välja näe. Sellepärast oli natuke. LeBron James. LeBron James loomulikult, absoluutne. Siit tuleb. Urvalli asja, võtame ette järgmise pildi. Läheb kui ludin, 45 sekundit on teil põhimõtteliselt veel jäänud. Kes on see mees rattaseljas? Ega siin nagu selles mõttes, kui me vaatame nagu Eesti nagu tippe. Väga valikut ei ole tõesti. Ja siis siin valikut ei ole. Üks sõidab veel, jah. Sõidab, jah. See on Rein Taarame. Rein Taarame, tõepoolest õige vastus, punkte lendab paremale vasakule. Ja vaatame, kes teile siit välja tuleb. Hiljuti endale uue koduklubi leid. Jaa, läks koju tagasi. Hästi tore lugu oli siin. Isegi mina tean, Sergio Ramos. Sergio Ramos on tõepoolest kõva vana. Ja tuleb teile ette eelviimane pilt. Ja kes on, vastake kiiresti ära, jõuame teksti ülesandeni ka. Terese Johau. Ja võtame ette teksti ülesande. Ma sündisin 16. august 84 Tallinnas. Ma olen ründav poolkaitsja. Mu esimene välisklubi oli Nafta Lendava. Ma olen koondises löönud 26 väravat. Kannan numbrit 14. Vastus. Ei tea. 3, 2, 1. Konstantin Vassiljev. Kosja, õige vastus. Tõepoolest Eesti koondise poolkaitsja. 14 oleks võinud. Vägev värk. Saite 8 punkti kirja. Ei ole üldse paha. Tõenäoliselt väga tubli tulemus. Jalgpalli punkt, ühe sain. Ülikõva, Sergio Ramos on meid ära. See on legend ka ikkagi. Ülikõva lugu ka. Ei ole mingit nafta raha. 15 korda saad vähem palka ei huvita. Koju tagasi, lapsi treenima. Aga kui sa oled kõik võitnud, sul ei ole vaja kellegele midagi tõesti. Sul ei olegi, see ei olegi veel lolli mängida selle ära. Voh, õige. Jumala nõus. Jumala nõus. Nii, aga sisine tiim. Teile tulevad nüüd pildid nagu ludin ja tahame teada, kes on pildil. Samad pildid. Oled sa kindel? No, tundub küll, nagu oleks Eneli ja Fimo. Ei trikitanud teid ära. Tõepoolest, jah, Eneliga on tegemist. Võid hakata punkte panema, võtame ette järgmise pildi. Kes tema on? Johannes, kas sina tead, kes ta on? Ei tule ette praegu. Kasper ilmselt jälgib teda kõikides võimalikes kanalites. Kõikides võimalikes mitte, aga selles mõttes see mõõtumalt maailma siis hetkel tuntuim jalgpalli ajakirjanik, et see on päris uskumatu, kuidas üks mees on suutnud sellisele tasemele jõuda, et kogu üleminekut info tuleb tema kodu. Professor Romano. Räägi veel! Iga sulab, et aeg ei jookse. Lapsena tegi.
Fabrizio on... Romano tõepoolest tuntud jalgpallimängija. Nii, kes see on? Sa keerisid punkte, sul läheb nii kaua aega sellega. Kes on see härrasmees pillil? Dobrelõts. Veteran sportlane Dobrelõts, tõepoolest. Ja Indrek Dobrelõts, TT tiimi peatreener. Võtame ette järgmise pildi ja kes on tema? No see on kõva võrmelisõitja, et Lewis Hamilton. Lewis Hamilton, tõepoolest. Ma ka teadsin. Teadsid, jah? Miks sa ei jäänud? Ei no, kuule mul siin tiimitöö käib meil. Tiimitöö. Võtame ette järgmise ja kes on tema? No see peaks olema... Jalgpallur. Jalgpallur. Ja särgi järgi võiks öelda, et mängib Euroopas. Orvaatiast, nii palju oskan ma ka öelda. Kes Orvaatia on see kuulus? Minu jaoks on nagu natuke viltu sellel pildil, nii et ma ei tunne. Natuke. natuke. Luka Modric on. Luka Modric, jah. See on siis Real Madridi ja Horvaatia kuldpojake Luka Modric. Võtame ette järgmise pildi ja no tea, kes tema on. No tema siin MM-il ikkagi nagu paistis silma ja värki särki ja... Kas seal on mingi keeruline pilt? No ei ole, täitsa hea pilt on. Ilus pilt. Denver Nuggetsi särk on selles. Jah, serblane. Rohkem vihje. Ja see on see vend, kelle meeldib hobustega tegeleda. Vahi. Päriselt, näe. Ta ju tahtis see OX läbi ja ta tahtis koju ära minna. Küsis, kas ma pean veel siin jääma. Võitsid midagi ja siis oli... Alla minuti on aega. Ja. Mis ju ütlen nüüd siis see nimi siis mul? noh, serbi nimi. Tead küll. Me võime ka pakkuda, ma küll ei tea, aga ma pakuks. Ei ole tema. Ei tea. Oot, ma tahaks öelda seda. Luka Doncic. Su laeg tikub. Luka Doncic. Ei ole Doncic. Joncic või mingi. Ei ole. Kas läheme edasi? Te jäte kinni praegu. Nii valus on praegu, aga okei, pane edasi. Jokic! Jaa. Nikola Jokic, võtame ette järgmise pildi. Nii, käisid Monsas eilmine nädal, Johannes, kindlalt nägid teda sõitmas. Vips, võtame ära. Paneme ära. Ei ole. Mitte vips. Sorry! Ma tahtsin Paul Aron öelda. No hea küll keerase punkti võtame ette. Joppas sul praegu võralikult. Kes tema on? Lööbe. Vanameister Sebastian Lööb tõepoolest ja vaatame, kes siit veel tuleb. Tekstülesandene teiega juba, see on selge. Me taha teada, aga tiimit. Amrabat tõepoolest. Jõudsime ka ju. Jõudsid, jah, aga tekstülesandene kahjuks ei jõuast. Taeg sai teil otsa. Poisid, tublid olite, tekst ülesande alt oleks teile tulnud kindlalt punkt, sest meie seal all oli Aston Hilton. Ja. Oleks kindlasti teadnud ikkagi kõva kümne võistu. Siis paneme selle ka ära või? Ei, te seda kahjuks ei saa keerata. Seis on meil 8-9. Punane tiim, oli hea soojendus. Jooki. Väga hea soojendus. Ja ma arvan, sa oled raamas üle väga uhkema sõnada. Aga ma olen nagu selles mõttes Risto üle ka nagu hea meel. Püsib ja olümpiapeleti praegu võitluses sees. Nii. On jah, et elan talt. Aga praegu ikkagi olge mausud, Johannes on nagu natukene veel ees. Esimese alaga on eest läinud. Ja Johannes tassis välja ka jälle see plähmerdamiseks läheks nende vormel vendale. Sa tead, et on Paul Aron, kui me oleme koos siin teinud kõike, vaata, aga ikka kuna enne oli just vips. Ei, no aga ei ole hulluna. Jokic natuke kripeldab. Läi klaasi järgi tunneb ära. Ja. Klaasi järgi, see on mulemal punane valge auto ka. Ei, no see selleks, no, see ei ju uudistest kes läbi ja siin annud. Margusele intervjuusid värki, no. Siin ei ole midagi, et ei peaks. No. Ei, no meil samamoodi, aga Kostja tegelikult jääb ka natuke kripel, seda oleks võinud teha, et see 14 ja kõik, aga siin saatejuht surus oma ajaga peale. Ta on jube, mina ei surnud aeg, jube kiire buss tuleb ja läheb ära. Intensiivne, et muidu ei saa. No. Ei saa no. Kus on Tallinnas kogu aeg bussid ilinevad, mis meil siin käib kõik minutid? Ma ei tea, ma elan maal, aga sellega on meil kes, ma olen mänguvoor peetud. Seis on 8-9, lähme käime ära reklaamipausil, et tulla tagasi uute mängudega. Pärast pausi on meil tavaks ikkagi mängida uudiste mängu, sest et me tahame ikkagi teada, kas kaptenid ja külalised on tüüpilised eestlased, kes loevad ainult pealkirju või vaatavad uudisele sisse ka. Ma olen eemaldanud uudistest mõned jupid ja nüüd tahan teada, mis värk selle uudisega on. Traditsioon näeb ette, et kaotusseisus olev võistkond alustab esimesena uudise mängu ja punased on taga ja rollis ja selle puhul tuleb teile esimene uudis ja kõlab see niimoodi. Jaapani korvpallistaari suur muhk tekitas talle muret, suu tekitas talle muret, palganumber või fänni armee. Ma kartsin, et tuleb midagi. Ma kartsin ka. Ma ei lähe nii labaseks. Jalanumber. Meil on ikkagi peresaade ja. Lõppukuvõttes, et tegelikult
Jaapani korvpalli suur, mis asi tekitas talle suurt muret MM-il? Fännid ikkagi on üsna tüütud, kui neid on hästi palju ja sellised peale tükkivad. Oma kogemus? Saarema meest, jah. Mitte päris, aga ma kujutan ette, et võib-olla päris tülikas. Ülejäänud asjad on sellised, no suu ka võib-olla ütles midagi. Et saad terve hamburgeri korraga suhu panna ja siis... Jah. Aga no ma mõtlen suus nagu selle poole pealt, et äkki oli nagu kõva jutumees. Jah, ma mõtlen, et ütles midagi valesti. Nagu need kossumehed tegelikult ongi, et tihti peal on... Spordimehed üldse mulle tundub, et on kõva jutumees. Aga üldiselt... tegelikult kossus kuidagi on jutumehi nagu kõige rohkem. See... Üldiselt Jaapani... Võib-olla vist boksi vaadan. Korralikud inimesed. See on jäsen oma, et teine. Jaapanlased peaksid korralikud inimesed olema. Jah, nemad võib-olla ei ole sellised. No siis äkki palganumber või? No, nii palju maksab, mulle mõelda seda väärit. Karm. Ja ma ikkagi jääks fänni armee juurde. Tee. Kindel ei ole. Kas Margus on lugenud? Sinu olümpiapilet. Paneme lukku tee. Paneb lukku tee ja fänni armee ja põmm-põmm-põmm. See on vale vastus. Tegelikult. See oli suu. Suuga. Nimelt siis Yuta Watabe ütles, et kui olümpiale Jaapan ei saa, siis tema rohkem ei mängi. Aga MM-il mängiti nii hästi, et said olümpiapileti ka ja nüüd ta ütles, et peab mängima Jaapani koondi sees. No, mis ma... nii. See on tegelikult nagu klassika, et kuula treenerit. Mm-hmm. Kuula treenerit. Kuule. Jah, aga ei kuulatud ja põhiselt sinises edu on võimalik kasvatada kahele punktile ja uudis kõlab teile siit niimoodi. Uskumatu! Jalgpallur otsustas vastasele näppu silma suruda, kõrva suruda, suhu suruda või tagumikku suruda. Noh, tuli ikkagi see pool ka ära. Ja Lauri juba võlgu ei jää. Ei jää. Ma arvan, et nii kõlakat uudist ei tuleks, kui tee ei oleks nii. Pakume tee. Lähete tee peale? Jah, jah. See on tõepoolest õige vastus ja Mehiko liigas selline asja toimus. Omar Mendoza siis provotseeris vastasmängijat, lükastes talle tagumikku oma sõrme, et teda vihal ajada. Ja lõpuks siis, kui kohtunik sai asjale jälile, anti poisile ka sellest punane kaart ja noh, võiks võibolla võtta litsentsi ka ära. Aga see pole minu otsustada enam. Nii, 10-8 ja tuleb järgmine uudis poisitele niimoodi. Tennisist pani USA lahtistel keset pallivahetust platsil plehku. Kuhu ta läks? Kas häiriva fänniga arveid kraarima, tualetti, ennast tunnelis välja karjuma või reeglite raamatut otsima? Risto, kas pakud fänni, et need pidid ju tüüta tulema? Oja joont. Lätid kogu aeg nende fännidega. Okei, aga moodustame nüüd taaskord teile võistkonna. Mõnes mõttes see tunnelisse välja karjuma võib küll olla see, et... Noh, et väljakul ei taha ennast... Võtan pausi enne korra. Jah, võtan pausi, lähen karjun ennast välja, sest ega vist tennises ka, ega sa nagu väga palju ennast seal platsi peal välja elada ei saa ilma, et sa... Kaarti saaks täpselt, jah. No reeglite raamatut otsima, see oleks muidugi tase iseena, sest et näed, et paheldab olukord ja no ja tualett on nagu hästi loomulik, aga ma ei tea, kas selleks tegelikult peaks võtma äkki mingisuguse pausi või. Äkki ja. Või kui on siuke hästi peale tükkiv olukord võib-olla, lihtsalt jooksed ja nimetada. Ja et jalgratturid muidugi selles mõttes nagu näiteks Tour de France'il pooleli jätta, nemad nagu ajavad sõidu ajal ajavad asjad ära, kui on vaja. Aga vormelipiloodid on sama tegelikult. Aga mis see võiks olla siis? Tea, miks see, ta siis tehku pani, kuhu ta läks? Ma ei tea, mulle tundub, et see kuidagi nagu see, et noh, et... Läks ennast välja karjuma? Ta või lähen karjuma välja ennast. Ma läheks ka. No te võite minna, sest et tegemist ei ole õige vastusega, läks tualetti, aga olukord ei ole siis nii-öelda nagu kriitiline või nagu sina arvasid, vaid härra tahtis siis võtta iivelduse vastast rohtu, aga kohtunik ütles, et praegu pole õige aeg ja siis ta küsis kohtuniku käest, et kuulete, kui ma nüüd nagu ära käin ja selle nagu seti pähe saan, et kas on okei. Okay. Kohtunik ütles, et sinu punktid, jooksis minema, sai seti pähe, mängu ka ja nii see turniir läbi sai. Nii et hästi läheb. Kaks uudist olete ilusasti ära raisanud. Sinised, kas kasutate selle ära? No, vaatame kohe. F1-sõitjalt Carlos Sainzilt varastati 500 000 euro väärtuses käekell. Kuidas mees reageeris? Jäi äärekivile nutma ja isa ootama. Kutsus politsei, kuid vargaid ei leitud. Ajas pätte taga, kuid tulutult või püüdis pätid kinni ja sai kella tagasi. No nii. Kuidas Carlos Sainz? See juhtus siis peale Monza etappi. Milano linnas. Seda ma ei oskagi öelda. Ei näinud. No. Arvan, ta järele jõuaks küll, kui vaja oleks. Arvad, jah? No, ma ei usu, et ta seal äärekivi peal nutmas ja isa Karlost ootas. No. See 500 000 euro, mis see tema jaoks. No. Jah. Politsei, kui vargad ei leitud. No see oleks nagu kusagi, mis uudistes ikka on, et varastati ja kutsus politsei. No, kui olge mausud, kui su varastatakse pool milli maksav käekell ära, siis nagu see on ikka uudis küll.
No okei, ajas päite taga, kuid tulutult. No jah, oleks te autoga ajanud, siis oleks ilmselt kätte saanud. Mina arvan B, et kuskile pidi see info jõudma. Muidu oleks kuskil mingi tänavalt mingi video äkki leitud. Jah. Ehk siis B kutsus politsei, aga vargeid ei leitud. Tavaline situatsioon. No, Johannes, pane. Ma arvan küll, jah. B. Pane. Margus tahab panna. Ma arvan, meile võiks ka võimalus anda. Annangi. Jah, Risto. Paneme nüüd tee. Paneme nüüd tee lukku, et läks hästi. Et sai selle 300 kuni 500 000 oli, mis selle kella väärtus. No kui ta Sainsi käe peal, siis on ikkagi pool milli. Jah. Vähemalt. Aga alguses oli 300 ja pandi Sainsi käe peal on 500. Ja, loogika. Ja, eks siis tee, nagu Kasper juba aru sai, siis teil oli vale vastus. Tõepoolest püüdis pätid kinni ja sai kella tagasi. Nimelt siis Sains pani jooksu järgi pätidele koos oma kahe sõbraga ja kolm pätti saadi kätte ja kell käes ja elu ilus. Nii et poisid, kerke punkti ka. Keerame. Paular on oma asju tagasi ei saanud. Ma arvan, et väiksed tohlakad nad ikkagi said. Et päris nagu öeldud, et stopp ja seisma, hei, hei, päti. Seisku aeg. Ja, täpselt. Aga poisid, punkt kirjas. Yes, hästi, võtame ette teile viimase uudise. Ja kõlab nii. Robert Täht virutas EM-i avasmängus Eesti rekordi. Kui kiire oli Roberti serv? Kas 108 km tunnis, 113 km tunnis, 120 km tunnis või 127 km tunnis? Kas see eelviimane on veel või? Neile viimane. Neile tuleb üks veel, jah. Saate veel serada. Võime ka praegu, kui te ei soovi. Laseme natukene mõelda. Me ikka soovime väga kiirit palli lüüakse seal. No, see on ikka rets. Ma arvan, et on kõige kiirem aeg ka. Jaa, täpselt. Et Robi servi oma silmaga läbi teleka nägin ka ja see oli haige. Ma tahaks näha, kuidas need mehed 127 ütlesid. 127 oleks olla nõus. Ma ei tahaks olla see mees, kes seda vastu peab võtma. Ma ei kõuta ette, see on nagu... Luud mõnas, puru. Ma oleks praegu kätel valus ausalt. Absoluutselt, aga hea tõepoolest tee ja 127 on õige vastus. Uskumatu, vaatad poisile peale, ei tundugi nii suur, et võiks sellised serve lüüa, aga tõepoolest käsi on mehel vägev. Ja viimane uudis, sinised, seis juba läheb nagu põnevaks, eks ole, ei ole siin midagi, et saate eest minema. Ja viimane uudis kõlab niimoodi. Serbia liider kaotas MM-il pea, rahakotti, süütuse või mänguisu. Jaa. Seda uudist ma ei ole näinud. Korvpalli MM, ütlen nii palju vihjeks. No, mis ta kaotas? Selles mõttes, et ma kaks keskmist välistaksin. Rahakotti ja süütuse. Et kõik käivad koos. Mis siis kaks keskmist välitaks, et rahakotti ja süütuse? Mõnikord küll. Jah, mõnikord küll. No, pead on lihtne kaotada. Pead on lihtne kaotada ja mängu isu ka serblastel. Võib ikkagi ette tulla selles mõttes, et kui ei lähe nii nagu tahaksid, siis võib ju korraks isu ära minna, aga... Võib. Ma pakuks ka siis mängu isu. No, pakume mängu isu, siis pead kaotad serblast kogu aeg, see ei ole nii uudis väärtuslik kui, et... Okei, pekki. Saame võimaluse või? Ma arvan, et on võimaluse! Jälle pekki. Nii. Õige vastus on kõlanud läbi siit. Ma arvan, et... No, loomulikult on tõesti. Loomulikult kõlas läbi, see käis siin ikka tõsine arutelu. Jaa, et pea rahakoti. Meil liiga palju aega ei ole, aga... Risto! Mina ei tea. Mis on kümpsi mehe sisetunne? Et mis nagu, pigem on nagu see, et mõtleks nagu niimoodi, et mis nagu uudistesse jõuab, eks ole, et noh, võibolla... Kolm, kaks, üks. Paneme pea. Juba see hetke vastus. Pane pea pakule ja see on õige vastus. Serbia liider siis loopis esimesed 12, või nüüd loopis 13 korda kolmesid peale ja ühe ainult tabas ja siis... Sai aru, et härra Bogdan, et ta peab midagi ette võtma, et nii see elu jätkuda ei saa. Nii et 10-11 alustasid väga kohmakalt, aga tulite välja, nii et sinised poisid, pange valmis, peate hakkama võitlema. Ja läheme meie järgmisse mänguvooru. Meie igas saates saavad lisaks minule küsimusi küsida veel kolm inimest. Ja kahekord ongi nüüd kohe käes ja täiesti juhuslikult on nad meil siin stuudios. Loomulikult on mänguvooruks kapten küsib. Margus ja Kasper tahavad küsida üle laua küsimusi. Margus, sina saad kohe küsida esimesena ära oma küsimuse, aga Kasper ja Johannes, teie käest tahan teada, mitmele punktile panustate. Üks miinimum, viis maksimum. Vahe on teil üks punkti, teil 10, vastas teil 11. Margus, püsis, et mis valdkonnas täna oleme oma küsimusega? Sport. Spordi vallas. Sport, seda ma viisin eeldada. Hannes, kuidas sul tunne on siis? Väga julge ei ole, aga arg ka ei ole. Keskmiselt kolm, ma arvan. Paneme kolmele punktile. Paneme kolmele.
Margus, küsi küsimus. Tulistame. Aasta sportlase valimisel on kaks sportlast, kes on autasu saanud nii sportlase kui treenerina. Üks on siis eelmisel aasta treeneri tunnustuse saanud varasem kolmekordne aasta sportlane Gerd Kanter, kes on teine. Heino Puuste, Kaido Kaaberma, Tiit Sokk või Erki Nool? No nii, selles mõttes, et kõik on spordimehed. Muidu aasta sportlaseks ja treeneriks vist ei saa. Ja treenerid on vist ka. Ja aasta sports me tundun. Sa tead, keda Nool treenib, muidu ei tea? No on ka siin stuudios. Ja Nool oli minu treener ka siin. Ja sellest... Väga hea treener oli. Aga noh, Risto veel olümpil ole, et siis kas nagu Noolel nagu on see aasta sport? Vist ei ole. No võt, jah. Ja siis on kolm varianti. Ja siis jääb kolm juba alles. No, Tiit Sokk, ütleme, kas Kossuga nagu, Koss on hea olnud küll, aga Kaido Kaaberma on omal ajal, kas ta võis saada aastat. Ma ei tea, kui palju toona seda vehklemist nagu nüüd hinnati on. Heino Puuste kohta ma jään täitsa nagu võlgu, et ma ei tea. No. Nii, ma võib-olla... Johannes. Ma võib-olla pakun Sokku äkki, aga ma ei... Pakume siis Sokku, jah. Pakute Sokku? Sokk. Sokk lukku. Paneme Sokk, jah. Ei ole. Heino Puuste ja... Läheb ära käestel, poisid. Et oli 2005 Andrus Värniku treener. Ja sealt tuli siis ka aasta treeneri tiitel varasemalt. Kas äkki oli kolm korda aasta sportlane? Väga äge. Väga põnev info. Aga nüüd, poisid, tahan teie käest teada, mitmel punktile teie panustate. No siin 7-11 võite julgelt mängida. Paneme samuti kolmele, siis on. Oleme vähemalt ühe kees, kui allamägasi peaks minema. Ja vaatame, Kaspar tuliste. No nii. Kergejõustiku MM jõudis Eesti spordisõpradeni Juhan Kilumetsa kommentaaridega. Kui Kilumets on tuntud ajakirjanikuna, on ta endine kergejõustiklane. Mis on ta kümnevõistluse rekord tulemus? Kas 6771 punkti, 7292 punkti, 7405 punkti või 7836 punkti? See on purakas! Kaks esimest. See on hea purakas ja... Sõbrale tohib helistada või? Helistad Kilumetsale või? Kilumets ütleks une pealt selle muidugi ära. Muidugi ütleks. Kasper ka, aga kas teie teate? No Kasper pidi, ma usun, ennem googeldama seda natukene. Mm-hmm. Aga väga hea küsimus. Väga hea küsimus. Nii, kümmimehed. Jaa, ma ikkagi arvaks, et ta on 7000 ära teinud. Ja 7292 võiks olla õige vastus, mm-hmm. aga... Aga 7405 ei ole nagu reaalne või? Reaalne kindlasti, aga kas ta sellega ära tegi, see on nagu omaeti. Aga millal ta lõpetas üldse? Ma ikka vist tükka aega tagasi. Ma arvan, ta vist et väga ikka... palju ei teinud. Nii, kumb? B või C? Paneme B kirja. Paneme B kirja. Kas oli põhjus, Kasper? Ei, jah. Selles mõttes ikka tegi ära. Mina pean ka ilma googeldamist. 7405, jah. Ai, ai, nii see läks. Olistage omal punktid maha. Ta on ikkagi Johannesega samas spordiklubis treeninud. Jah. Väga hästi. Ja seis on meil 7-8. Me oleme käima ära reklaamipausil, et tulla varsti juba tagasi järgmiste mängudega. Külaline küsib on voor, kus mina saan oma helladel häälepaltele natukene puhkust anda, sest läbi videosilla hakkab küsimus küsima inimene, kes on meil siit saatest juba läbi käinud. Meie tänane küsimus on ilmselt mootorimürane ja bensiinilõhnane, sellepärast, et küsimusi hakkab esitama Tanel Leok. Esimene küsimus Taneli poolt tuleb sinisel tiimile ja Tanel, palun ole hea, küsi oma küsimus. Tervist, ma olen Tanel Leok ja paljud teavad mind kui krossisõitjana. Kui ma läksin esimesse klassi, võitsin ma seal sõmerpool koolis võistluse. Ja mis võistlus see oli? A. Kas see oli jooksuvõistlus? B. Tantsuvõistlus? C. Lauluvõistlus? Või D. Suusavõistlus? Päris hea! No nii! No. Ma läksin esimesse klassi. Oli seal iga ei saaks öelda, et mäletan. Ei mäleta, jah. Ei saaks öelda, et mäleta, jah. No seda sa ka ei googeldavad, et see on ikkagi nagu selline.
küsimus, et väga isiklik. Väga isiklik, selles mõttes, et no eks kui ta spordipoiss olnud, eks ta joosta jaksab ju igal juhul on, aga ta mainis seal, et nagu sõber võttis kaasa, no ma ei tea, kas eks sõbraga tantsima või lauluhääl. No laulav, siis ta leinud hääle murret on, siis mina tea, mis sealt võist tulla. Siis võist laulda küll. Ta võistlus, noh, samas ta on sealt lõunast pärit, võib suusata ka, aga... Jah, ma ei käsi, on seal Eesti koht. Sportida ei karda kindlasti, see on sport, selge. Sportida ei karda, aga sport äkki oleks nagu liiga lihtne või? Huvitav. Et nagu, ma ei tea, noh. Ma ei tea, ta mainis, et sõber võttis kaasa, nagu ma ei, aga noh, ma ei tea, tantsu võistlus lähed võibolla ikka mingi piigaga, et sõbranna. No esimeses klassis võibolla piigased jagund. Aga võibolla ka, jah. Võibolla ka, jah. Tantsu kui... Mul oli klassis 4 tüdrukut ja 10 poissi, no. Mis sa siis teed, no? Ma ei tea, Johannes, kuidas... Mul esimeses klassis küll oma suuski olnud, nii et... lauluajal tal praegu küll kõige parem. Et ma läks esimese kahe vahel. No aga... Jooks või tants, mis see võiks olla? Ma ei tea, mündi vise, no. Mündi vise. Äkki on trikki küsimus, äkki on tants. No paneme tantsuproovi, äkki on tantsumees, no. Tanel. Eesti mees on tantsulõvi. Tanel, kas oled olnud esimeses klassis tantsumees? Anna meile teada. Loomulikult oli see ja lauluvõistlus. Samal ajal ma tegin kultkõri ja laulsin see võistlustel kõva ja no, tugeva ja selge häälega väga täppi. Ja niimoodi ma võitsin selle laulu. See on hääle muret. See oli enne häälemuret, hea tõenäoline. Ilmselt hea. Päris hea. Päris hea. Väga üllatav. Ma olin väga nagu mingi, wow, ma ei oleks selles uskunud, et Tanel, kes laugub. See on päris kõva fun fact. Väga fun fact, hea. Aga punane tiim, vaatame, kas saate ka fun factile pihta ja punkti kirjandale. Tanel, palun, sinu teine küsimus. Viimasel ajal siin Eestiski populaarseks saanud on disc golf. Ja isegi omal ajal, mis omal ajal, 2018 tegin siis algust disc golfiga. Osalesin see esimesel võistlusel ja nüüdseks siis ma tahangi teada, et mitmel võistlusel ma olen siis osalenud, olen discgolfis. A. Kahel võistlusel. B. Kolme võistlusel. C. Neljal võistlusel. Või D. Viiel võistlusel. No nii. Head valikud. Mitmel discgolfi võistlusel on Tanel Jook osalenud? Kuue aastaga. 2018 osales... No äkki esimene läks aia taha ja siis proovis ühe korra veel. Läks jälle aia taha ja rohkem ei proovinud. Ja. Läks tsikliselga ja... Või proovis tagasi. Iga aasta korraks ühe võistluse. Ja ma tean ka ühte meest, kes ka nüüd nagu tsikliseljast... No mitte otseselt tsikliseljast, aga Mart Meeru, Dakari mees, on ka kõva discgolfi vend, aga temal on võistlusi pöö all ikka päris palju. Aga tuleme tagasi Tanel Leoki juurde. Põrguvärk. Ma üldse ei tule silme ette Tanelit mingisugust ketast loopima. Ta saatis mulle isegi video, kus ta tegi hole in one'i, nii et... No siis äkki ikka mängib. Päris nagu, sest nagu, noh, mahlamits ta sellel alal ei ole. Ei väga, ma usun, tema pühendumus aitaks teda ilmselt igal alal. Ka tippu. Täpselt, ka paletis kui tippu, et millega pärast teen selle mingi kolme ja nelja vahele valima. No siin on lihtsalt puusalt ja on mis on, et pakku midagi. Aristo, pakku, võta nüüd vastutus. No. Tahad olümpiale või taha? Mina pakuks kaks. Kaks? Aga noh... Paneme lukku! Last olles. Las olla kaks. Let it be. Vaatame, kas kaks on õige vastus. Õige vastus on siis B, et kolme võistlusel. Esimene oli 2018, teine oli 2020 ja see aasta tegin jälle comebacki. 2023 oli siis mul siin viimane võistlus. Vana. Normaalne. Korraliku nagu siukse sammuga, et ei ole siin käid kogu aeg iga nädal vahetus. Mis on rapsid? Mis on rapsid? Tarki tarm. Iga nädal vahetus on ta lihtsalt tšiklis. Ei, kõik hästi. Ei, kõik hästi. Punktiskoor jäi muutumatuks. Tanel pani siuksed purakad poistele. Head väga ägedad küsimused, jah. Nii et sellega see voor läbi seis muutumata. Noh, põhimõtteliselt võime selle saatest välja lõigata. Aga järgmist vooru kindlasti me ei saa välja lõigata, sest seal hakkab punkte lendama. Ja see on nupu voor. Meid ootab ees nädala eelvaate mäng, kus tahan teada erinevaid põnevaid fakte eelseisva nädala tipp spordisündmuste kohta. Laual on ka nupud, vastata saab see, kes vajutab nupu esimesena alla. Poisid on soojad, mänguhoog on sees, punktiskoor nigel, aga parandame olukorda. Ja esimene nädala eelvaate küsimus tuleb siit. 17. septembril sõidetakse järjekordne Singapuri F1 GP. Möödunud aastal võitis selle GP Sergio Perez, kuid ma küsin hoopis, kes on võitnud enim kordi F1 Singapuri GP? Keegi ei vajuta, paneme variandid. Lewis Hamilton,
Fernando Alonso, Sebastian Vettel või Nico Rosberg? Mina pakuks Lewis Hamilton lihtsalt, ei saa pärast, et pakkuda, sest ta on meil täna aega õige olnud juba. Ma kordan, et see on siin õige. Ma ei usu, et Hamilton õige. On õige. Nii, kolm, Vettel. Kaks. Alonso. Alonso, tahate ka midagi öelda? Mis te pakkusite? Alonso. Alonso või? Siis paneme Vettel. Ootud, miks me Hamilton? Kolm, kaks. No, paneme Hamilton. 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 Mõlemal vale vastus, Vettel. Õige vastus on Vettel ja viis korda. Close enough. Läheme edasi. 19. septembril alustab Euroopa jalgpallimeistrite liiga. Ja seal lüüakse väga palju väravaid. Aga mina tahan teada, kes ja kui kiiresti on löönud kõige kiirema meistrite liiga värava. Kasper, tahad pakkuda? Ei taha. Nii. No. Kas Roy Makaia 11 sekundit, Alessandro Del Piero 22 sekundit? Roy Makaia 11 sekundit on ikkagi õige siis, jah? See on õige tõepoolest, jah. Ja ta lõi selle Real Madridi vastu Bayerni särgis. Kohakaitse. Aga tuleb kolmas nädal eelvaate küsimus, me oleme viigi seisul. Ma räägin, läheb põnevaks. 16. kuni 17. septembrini toimub Eugenis hooaja viimane teemantliiga etapp. No nii, tee jala. Mis nendest aladest ei kuulu teemantliiga programmi? Kas 100 meetri jooks, 3000 meetri tõkkejooks, kettaheide või 200 meetri tõkkejooks? 200 meetri tõkkejooks. Kasper vajutab Johannes vastu. Tõepoolest hea, punkt kirja 200 meetri tõkkejooksu teemantliigal ei näe. 16. kuni 24. septembrini toimub Belgradis maadlus MM, kus loomulikult kohal ka Epp Mäe. Mina tahan teada, mitu täiskasvanute tiitlivõistluste medalite ripub Eppul kaelas. Kas 5, 7, 10 või 15? Kasper jõudis enne. On sul tunnud? Sul meeldib rongi alla visata. 7. 7, mis te arvate? 5. Palem 5. Mõlemad mööda, Hepp on ikkagi tunduvalt edukam ja 10 medalit. Siin on sisse arvestatud ka militaarsed medalid, aga need on tiitli võistlused. Ma tean seda, et ta on võistlustel rankingus kolmandana läheb peale, nii et ma ikkagi olen natuke... Oled kursis? Pool punkti. Jaa. Tupli. 7 plus 3 on 10. Aga meid ootab ees. Eppuga on veel tore lugu see, et viimase kahe kuuga on vist Eppul kaks korda silm sinine olnud. Kui teid Instagrami jälgite, siis on päris tore vaadata, kuidas... Läheb see värv seal ilusamaks. Nii, aga tuleb viimane nädala eelvaate küsimus ja kõlab niimoodi. 15. septembril lähevad Bundesliigas vasta tabeli liidrid Bayern ja Leverkusen. Ehk siis Müncheni Bayern ja Bayern Leverkusen. Kumb meeskond on löönud selle hooaja esimeste mängudega rohkem? Päravaid. Ja, Leverkusen on nad rohkem. Nad jubedalt paugutavad. Jubedalt paugutavad? Ei, no, see on alles nädalavahetusel oli mingi siin... Ei, Leverkusen peaks olema löönud rohkem. Bayern on natuke kiratsenud. Me siis pakume selle teise variandi. Pakute Bayerni, aga Kasper... Nüüd ütled võrdselt või? Ei, Kasper teab, millest Kasper räägib. Leverkusen ja Bayern on löönud 11 väravat ja Müncheni Bayern 903 mänguga. Ehk siis tõepoolest Saksamaal väravaid sajab ja hakkab vaata Bundesliigat. Aga sellega on meil nädala eelvaatevoor läbi. Seis on 80. See on väga hea seis, mille pealt minna e-sporti ja vaatame, mis mängu ma täna poistele välja olen valinud. Meie saate viimaseks mänguvooruks on e-sport. Meil seis on 80. Kaptenid, mitmele punktile mängime? Viiekas või? Palun Kasper viieka või? Võime viie peale mängida küll, ega midagi hullu ei juhtu sellest, kui te kolme peale lähete ja me 15 peale. Jah, võidab see, kes võidab... Mängu ja meil tänaseks mänguks on olümpiaboks. Poisid, kui head sõbrad oma vahel olete? Et sa head sõbrad. Jah, boksi ma veel ei ole hakanud. Aga vahepeal lähete tülli ka? Ei, tegelikult ei lähe. Ühesõnaga, valetate mulle. Kõik sisepinged, mis on teil sees, saate nüüd välja elada. Nii, et poisid, pange minna. 10 võistlust, kui teada tundub kontaktspordi ala. Ja nagu boksis ikka, siis punane tiim on punaste kinnastega ja sinine tiim on siniste kinnastega. Vaatame, kuidas läheb. Opa. Johannes, mulle meeldib, mis sa teed, aga... Nüüd ta võtta nüüd kokku. Nii, counterid. Jaa, rahulikult. Ui, ilus! See on okei. Kõvasti pannakse siin praegu. Hoia käed. Jaa. Nii. Hästi punktsed. Ilus! Ui, korralik uppercut. Ikka mõnuga siis. Lauri, sa oled mida tavaliselt boksi jäid kommenteerimast. Ei käi. Aga võiksid. Ilus. Väga hästi tuleb välja. Ui! Ui, ui, mis nüüd? Pane. Ära jää siin ette, jaa. Ja ma olen ammu aru saanud, et ega spordi kommenteerimisel ei pea sporti teadma. Emotsioon on olnud. Täpselt. Esimene raund oli väga tagavägine. Mina peaksin olema siin massis kohtunik, siis ma oleks vist 9-9 selle raundi. Vaad, nüüd läheb Oi,
Mulle tundub, et see boks jätkub selle peale nagu toolide peal ka poistama. Vaikselt. Ja nad mõtlevad, sa tegid hea soojenduse, et jätke selle soojenduse võimalus. Väga hea, väga hea. Risto tuleb ja möllab, möllab. Korralikud kaugud käivad maksa kõhtu. Käed, oi, on nüüd on pikali. Tõesti. Väga hea. Kas Johannes tuleb püsti siit olukorrast? Kas tuleb? Meil läheb hästi. Tule, aga ega ta endine mees ei ole peale püsti tõusnud. Ei ole, see on ikka. Knockdown on ikkagi knockdown. Kohe peale uuesti, muidugi sisse. Hoia käsi. Oi, Johannes. Aba! Näiteks õppinud oled. Ma panen ette. Nii, veel, oi, nüüd pani läbi kaitse ilusti. Oi, käed. Surve. Oi, ilus. Alt ülevalt, alt ja ülevalt. Oh! Mängupõhjad! Mõlemad on käinud korra knockdownis. Püsti. Jaksada. Kohe raundi paus ka, saab taastada ilusesti. Väga hea. Väga põnev. Mõlemad mehed on käinud korra põrandal. Viimane raund otsustada. Täpselt sellist e-sporti me taastame. Kohe niimoodi üle küüru. Väga hea. Käed üles. Pest ära. Liiga ära. Ui, kõhtu. Valusalt maksakasse. Tahab keha nakkida. Ära lase tekste ennast. Oi. Ei tule eest ära. Blokki, jah. Kõik ainult kaitse. Poisid natuke üle minuti veel. Nii. No pane nüüd. Pane veel, surve peale! Nonii. Paita, jah. Tõuseme püsti. Ei ole vaja, jaksada. Ei teada küll. Jaksab. Tuleb aega ka veel natuke. Sarlastel on hea uni. Nappid. Jõudis. No jalga on ikka pehme poisil. Kohe. Kas tuleb knockout või tuleb? Pane. Oo. Nii. Ja me jõuame kohtuniku lauale vaatama koolikaarti. No nii. Kuidas kohtunikud? Ja võitis sinine tiim! Apa! Punktidega 29-27, väga-väga tihe võitlus. Mehed, äge! Nüüd minge trenni. Ja töö, Johannes. Ühel mehel olümpiapillad taskus, teisel ei ole. Saab tegelema sellega. Nii et aitäh sulle, et te vaatasite. Ja kohtume juba järgmine nädal. Tšau! Tšau!